Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta. Dhentagat bini hanse arong along HSL silapen HS asadlang ki unduna tomaphat karcho. Aruni phai krehiniar ni lakha krike thomlang hin constituency ke parlo dhentagat bini hanse arong along non ki thormi bini hanse arong along riso ejang atum HSL silapen HS asadlang ki unduna tomaphan arong pen karcho ajai mekmate karcho amai ke padopon. Bangso mailong Edward Killing ahin pen chipahimpu amailong alhi pachinipon mongol sing teron ahin pen si klardak pen pachinipon. Cepatir pipon bini hanse arong along riso ejang klengdun kleng sarpo mayalong kacetongdun man kiduatum bini hanse arong rong asar dorsing hanse lapen rong diuri pherangki mekar do an lapen rong along man kiduatum cetongdun si karcho amai RDP dun lason si bangso karcho pon amailong HSLC asat langalong ki undunatum jiroi hanse long rikro clearmi rong pharpi sermilin rong hangpi bikas teron senso hanse pi lapen HS asad langalong ki undunatum laki songja ronghang laki second division Anjali ronghang pi third division Alina teron pi third division Mona Lisa teron pi first division science letter English and biology lason si bini hanse rongalong aprang pen non ove kimiatum pen kacharli anathu keba prang dun thek aputhak rong isi araratum ahin pen akang tui angdeng kacharli dun thek jia phan HSLC lapen HS asatlang ki undun lapen apiapu adona rap lapen Karbi Anglong araraphan nongmi kewan thek jia phan hirjumi pidun samilang sopen long ba morning ti Karbi Anglong news ni St. Mary's School long pensi metric ke pass laba a percentage bang ke 85.17%. Mane class 10 hoten dani mina pen si bori si pass lo inke letter 5 ta subject an loge ba inke non second high secondary bang ke dakdon basko pen si char di first division si dono science stream si ke an age letter duita lo ke long dun tangja nang lila letter ke long ang bong long ko anak ki sung do lapen ko anak ki joy do la so sadlang long sung ke sung o jengo la ni letter ke long subject ke biology pen English la biology ba ni tuition and he amis bang mane nang rap olo angke English ba ni mina pen si chebar ilo physics ta tuition and stel bangai unun de lo sung o mat tanda non puthot nang le keng mana kang tu ang deng keng kam ka chi yolun je phan nang li life long mane nang li kai long ko piak ke mang do nang ke doktor kan he sida ni he masor tumba doktor Charlie noi pula si la phan si bori don no mane ni phuta ni phan doktor le ni ma Charlie noi pu kot nang li ning ke hang la MBBS sabda MBBS Charlie don po mane chepa man don di hani bori po pula especially ke ni phu pen ni ni fine ni po sop ani ni family to man ta ni khanang support big lo la to mai hu jumi ben ni la an kili do no tan la thank you Nijang Karbi Anglong lakhai si duar amla constituency ke parlo pangti senar arong rong isiben metric lapen higher secondary asat langki undun ari soejang atumaphan karchupon labang swajai mek prodip rong phar ahin pen mai chari ponsi bangso mai long alohia man pen there senar rong asar the chondro singh senar sorkari gaubura mongol phangchu teacher ram senar botor habe kasinat bhattacharya teacher son thak thak si ke the kiding atum chetong dunlo Sonsi kadukawi pangti senar arong pen metric asat lang along bang trok an chepa undun lapen puthot higher secondary asat lang along pen sitami bang pho an chepa undun wintilo sonsi pini labang so amai long alohia man pen sitami noni prangke bang jia long kopi ko sonsi an so se akang tui ang deng an ki undun thujima aphan bidi sore than pachini ponlo lapen ke charlie boy ari soe jang atum aphan sitami hemasor kepa charlie nak nera mesen pen an so se bor ipi pen kang tui ang deng kepa charlie dun pameji aphan choning ripon rinti wothat lang so pen hemari bongrung Karbi Anglong news ai me ke deng la ke teng lang so dak pang ti snara rong along
higher secondary lapen matric pass au somar penang andu kadu we bangkri sidu la si la so somar fan aning parong ponji si litum rong isi chingrum si la higher secondary lapen matric pass au somar kido ana fan karchu so jai mek sei padu ave penang sigi chengsila non ki dun tanga somala fanilhin pen ki puja bang ke non akai ke competitive apor la si halam mitri ke pas tang tumta har secondary jala bang pak si pami unai an pen hala har secondary ke pas tang tuma bang ta degree bang purhi pami nei major alang litum en nang po major ra cepa unang po lalo non board pen ke pangdak government guidelines la common university entrance test la bangta cepa undun si mesen na kore salong degree admission endun long nang po la har secondary person si la so common university entrance test bangta cepa mesen nang po ko si nilin pen alang litum phan pachining tu se media korte tum han chorolo ni tum rong kibang ne tum ka chopha pen kibang pon pot ini duaramla constituency arlo tengralangso senara rong ni tum pangti senara rong long lapuson matric lapen high secondary satlang karcho ke padodipin lang aprang penta lapen ni tum phan lapulo ke pas lapen ne kijap pon abang ta ave lase ni tum non la ovi kimi pensi pangcheng pono la si pini matric lapen high secondary satlang ang theke mesen tum phan karcho pini mei pedopon lo la si kande nang litum rong pen kap do ko higher secondary la pen HSL sang dai satlang dun tang wan do la pen la bang wanang bo pen wan pas dun nili tum la pangti senara rong long pen matric nang ke pas abang bang trok do bang trok candidate pen second division ang selo no third division la pen high secondary abang ke bahini second division unlo la pen la ana bang ke third division si unchot lo ini yang tum bang so mai ki pon long mat le hong kana cherap dun to mat la nang tum rong si pen ka bor ipon tong la bang so kart so mai ki la so me along abang ke maduta ke cherap bahera pen ke ave ni tum rong pen si chithan chimum pen si sekai si hini son pharo si hini son si chipang rum pen si ni tum la bang so me along deng pon lo apen la bang so me long ele tum penang an than bang phu tum nang chitong dun lo lapen rat sai klembang phu tum atum tame nang chitong dun lo HSLC mati kep angdeng asat lang ki unduna to maphan karchopon aruni phaikhre hini arni kang sampor phaike thom apor malom dokmoka montimung arong along village development committee atum pen che patar pipon si methang arong ke charli o sumar atum aphan HSLC mati kep angdeng asat lang ki undun atum aphan karcho asai dengpon pining aning kana sat lang ki tokdun bang throk pen undun lapen first division bang hini lapen second division bang hini lapen third division bang hini ke charli pen ki undun o sumar atum aphan karcho long lake ning arong parpik lo lapen mo kewangji owe kimi atum sitami kemisen angthe kewangji aphan aning ki rungpon lo labang so aphan si pini nilitum ahin pen labang so karcho asai dengpon lo busi pachini pon lo bang swalong rong asar babu timung rong hang asar babu rongphar deuri longsing terang mekar asar sing terom sorkari gaubura arun timung borsing terang sukur sing ingti rup sing rongphar rubi sing ingti sonju teron mai hemphu sundor sing timung atum chetongdon development committee hen pensi teneng la SSLC la asat lang ki undun atum phan kartu program ini prehilian ini
si kening tomorrow bang tro akan ini ten bang tro amata internet 10% kaplang ki undul langsung tin tin tekno ni ngarong tin no laten apa sistemnya menonti obe tumpan sistemnya lapor langsung dak pak undun dia pan sini tin aning ki lupa laku laku program ini tum village development committee montinu arong pen di pan laku so sadlang long pan anang jengsi unun ba laku sadlang long bahini bang ke kiceng si angdek pas division ulun bahini bang ke second division ke bahini bang ke third division la bang trok la first second third